Pirthe along lamki kethenei lake longle phelang lamki ta isonlo. Karbi Anglong arlo kadokave longle adang nangjumbom asonsi thekpondong. Lapuson thakthaksi Khatkhati National Highway 39 adung HP petrol pump athengno along alongle alamki keklang. Diphu Revenue Circle keparlo Borjan MAC arlo Khatkhati Nagaland pen Karbi Anglong border along longle kejor kenam kachithi pu alamki keklang ke atumi pini alam pen keklang kali puke nihang Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong arat atum ta chini pame binong. Sonsi Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Khatkhati National Highway 39 atovarpi akung HP petrol pump athengno along kedo alongle chiri throksi alongle along elongver adimsi land patta hini kedokok ajok longle ahemphu banghini kedokok ajok longle kachithi alamki keklangpon abirta ripdunlong. Birta keriponlong ateng ke kedamtang ningkan 45 sosi aningkan aphrang kedo inut kalitang Nyamo Lotha atum alongle lapen kadokave chiri 30 an alongle adak dolo. Bangso angbong pen kalitang Nyamo Lotha rengtik ahut abang chiri 20 an abang ke Karbi atum aphan kachinghon pen longle thakpikrailo. Bangso pen aphi penang an aningkan ke lapusi aningkan ningkan dambomlo. Laso aphi kalitang Barithe Teron ta longle chiri 6 bighas patta cheselamponsi ARO office pen patta pipondetlo. Laso chiri throksi alongle abang ahemphu banghini mate longle patta hini kedokok ajok longle kachithi alamki klangpon. Laso ajok soluk sodak dokokna pu pen law and order Khatkhati Police Station OC, Magistrate anparta ARO SK Mondal, border kedo SGB, GB, KSA kaprek hamphang asong ta adim aklong along paledun. Bonsitame hin hin angbong longle ahemphu lo pu akenangsot alo ARO Bokajan Magistrate atum along chepaklangpon ingtilo. Lamthe abang pupu angbong kachetonte kedo pen non amat longle ahemphu binong ingvaipon thekthedetsi council atum aphan aridengsi senaiponthu. Lasi ahokpet pen alongle ahemphu binong abang kachiniponji lake mo Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department pensi apor pen paklangponthupo. Bonta isi kemanghu meme lang abangke kosonsi elongver adim alongle le council pen land patta kaselam longlok ma? Hala pu kalitang Barithe Teron, Diphu Lorulangso abangke inut Bokajan along kedo keche aso kalitang Harichand Gupta aphan kedamtang penang aningkan aphrang kuti atangka abat ador pen kachojortang alam kita nangklangthu pusi cheroktok arat atum pen angthek alo kedokok ajok kalitang Barithe Teron atum ke ahemphu vek kalilo pusi adung arei arong arat atum pen erset thumset pen chepaklangdun tilo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.